Itu mah bingung mah. Main pemain panas ini mah. Pakai kartu. Jauh. Nah. Out. Out. Bismillah.